amigos, muy buenos días, noches, tardes, de la hora que estén viendo este video. Andamos aquí ahora haciendo otro video. Aquí andamos en un show de carritos. No más. Qué bonita camionetita, no más que chulado. ¿Qué tal, cómo están? Digo, ¿qué tal, cómo están? Miren qué chulado. La tóxica. Sí, aquí tenemos esta mamalona, miren nomás, wow. Miren nada más, qué trabajo tiene esta troca, qué chulado. Miren nada más cómo está, miren cómo está de grande la troca. Está pero súper gigante. Abajo. Ahora están bajando. Para poderse subir.
más que chulada. De trabajo que hicieron aquí. Miren nada más, qué chulada. Nada más. Qué trabajo hicieron en este carro. Miren el interior. Puro avestruz.